Coraz więcej z nas zmaga się z nadmiarem informacji, uzależnieniem od ekranów i cyfrowym zmęczeniem. Nie brakuje prób szukania alternatywy. Jedną z nich jest Fundacja Można Zwariować, która proponuje konkretne terapeutyczne działania wspierająca zdrowy i świadomy kontakt z technologią. Psycholożki, edukatorki i promotorki higieny cyfrowej łączą tu siły, by pomóc nam na nowo nauczyć się odpoczywać bez powiadomień, lajków i nieustannego scrollowania. Zobaczcie razem z nami, jak wygląda i o co chodzi w Afternoon. Afternoon jest wydarzeniem, które wychodzi do osób, które chciałyby często spędzić czas poza domem, wyjść do ludzi, ale nie mają do końca takiego komfortu, żeby iść samemu do kawiarni albo na przykład zagadać. Nie do końca czują się komfortowo na przykład w jakichś eventach mocno tematycznych, więc my tutaj stwarzamy przestrzeń, taką bezpieczną przestrzeń dlatego, żeby po prostu przyjść, spędzić czas, zobaczyć, zbadać, jak się u nas czujesz, mieć taką przestrzeń pomiędzy domem a pracą czy innymi miejscami. Myślę, że obecne czasy nie sprzyjają tak naprawdę wbrew pozorom do pokonywania tego stresu i wychodzenia z tej samotności, ponieważ mimo, że bodźców i opcji, wydarzeń jest bardzo dużo, to wiele takich sytuacji naprawdę podstawowych i codziennych mimo wszystko przeniosło się na przestrzeni ostatnich x lat w strefę online. Mówię chociażby o zakupach. Tak jak większość zakupów, wszystkie zakupy kiedyś wykonywaliśmy stacjonarnie w sklepach i myślę, że to było naturalniejsze, żeby właśnie wtedy zagadać czy nie wiem, osoby, którą się spotka, czy osoby, czy nie wiem, obsługi w sklepie. To teraz po prostu taka właśnie podstawowa rzecz przyniosła się często do online'u i nie mamy tej interakcji z ludźmi. I Afternoon właśnie ma tę interakcję taką naturalną, niewymuszoną umożliwiać, jeśli tylko ktoś poczuje na to komfort. Miałem taki okres, że nie wychodziłem z domu za dużo, więc stwierdziłem, że to jest dobra okazja, żeby to zmienić. Tutaj mój kolega jest terapeutą w tej poradni, więc mnie tutaj przyciągnął, może nie na siłę, ale przyciągnął mnie tutaj i chodzę od tego czasu chodzę. To było w lutym chyba pierwszy raz. Jestem już któryś raz, bo to jest już 6, ja byłam już kilka razy dobra. Przychodzę po to, żeby pobyć po prostu z ludźmi w realnym świecie i nie tylko w sieci, bo wydaje mi się, że dużo mamy tych interakcji takich zdalnych, ale to jest w ogóle inny poziom utrzymywania relacji i mi tego brakuje, tych kontaktów face to face, tym bardziej z nowymi ludźmi, więc dlatego tu jestem. Poznałam tutaj Kasię, z którą mieszkamy niedaleko od siebie, ale jednak widzimy się tylko raz w miesiącu tutaj, bo tutaj obie przychodzimy i to jest to w cudzysłowie nasze miejsce, gdzie możemy porozmawiać, bo łatwiej tak się zgadać, więc to też jest taka dodatkowa okazja do tego. Mam wrażenie, że tutaj jakby ludzie są nastawieni na poznawanie się bardziej niż w kawiarni, no bo jednak w kawiarni, jak pójdzie do kawiarni, to dalej trzeba się przełamać, żeby do kogoś zagadać, nie? A tutaj jakby powiedzmy, że ten lód jest trochę cieńszy, nie? Myślę, że tu jest przyjemniej niż miałabym wyjść do kawiarni, bo w kawiarni domyślnie byłabym sama. Raczej bym do nikogo nie zagadała, bo często ludzie tam albo pracują przy laptopach, albo czytają książki, albo mają słuchawki na uszach, więc nie miałabym z tego frajdy, a też przeszkadzałby mi taki ogólny chaos, chyba że byłaby to mała kawiarnia, ale generalnie sama do kawiarni nie chodzę. Tutaj też mam herbatę, też mam kawę, ale mam do tego domyślnie grupę ludzi, z którymi mogę spędzać czas i rozmawiać, więc to jest taki argument, który do mnie bardzo przemawia, żeby tu spędzać czas, a nie na przykład w klubach dyskusyjnych, w których też są jakby narzucone tematy z góry rozmów, a tutaj te tematy wychodzą naturalnie i też często można się identyfikować po prostu z jakimiś kwestiami i czuć, że ma się z kimś podobnie, nie jest się w czymś samej. Będąc osobą właśnie przebodźcowaną często, o co nie jest naprawdę trudno w dzisiejszych czasach, tak jak ja na przykład, siedzenie w domu często sprowadza się, że po prostu mimowolnie chwytamy po ten telefon, czy właśnie klikamy coś w laptopie. Jest to, myślę, że naprawdę ciężkie i naprawdę czasem nie zdajemy sobie sprawy, jak intuicyjnie sięgamy po ekrany i myślę, że w grupie jest to łatwiejsze,
ponieważ jeśli siedzimy właśnie w takiej przestrzeni, gdzie mamy z góry założone, że spędzamy ten czas offline, no to automatycznie jest taki stoper przed tym, żeby sięgnąć po ten telefon, kiedy nie wiem, kiedy po prostu nam się nudzi, nie? Często po prostu wychodzi na to, że siedzimy tutaj i gadamy x godzin i nawet nie zauważyliśmy, że nie spojrzeliśmy w tym czasie w telefon, a myślę, że jest duża szansa na to, że gdyby się siedziało wtedy samemu w domu, no to mimo woli po prostu między jednym zadaniem a drugim sięgniesz po ten telefon, bo albo on zawibruje, kiedy czytasz książkę, albo właśnie po prostu automatycznie z nudów. Z większością moich znajomych mam kontakt przez internet. Też, no, czy te osoby, z którymi tam mam kontakt nawet do liceum, nie? To w dorosłym życiu jednak trudno jest złapać się, więc głównie z nimi gadam przez Messengera, czy przez jakieś Discordy, inne Discordy. No i też jakby dużo gram, więc mam dużo znajomych, którzy są w różnych miejscach świata. I więc z nimi jest jeszcze trudniej się spotkać, więc chciałem jakby, wiesz, pójść w takie miejsce, gdzie będę miał prosty kontakt na żywo z kimś, nie? No bo to jednak, jak siedzę dużo w domu, pracuję, mam takie bardzo niestałe godziny pracy, więc no zdarza się, że późno wracam, no to już nie mam siły gdzieś wyjść, nie? Wyskoczyć. A też nie mieszkam w Warszawie, więc to nie jest wcale logistycznie jakby proste, żeby sobie wyjść, nie wiem, do paru czy coś na rogu, nie? Najczęściej się dosiadam po prostu do różnych osób i staram się, nie mam jakby jakiegoś pomysłu na to, ale raczej nie przychodzę, nie jestem tą osobą, która siedzi z książką, czyta, chociaż dla mnie to jest takie super rzecz, że można. No bo zawsze, nie wiem, idziesz na jakąś imprezę czy spotkanie, no to raczej sobie nie siądziesz z książką, czy nie masz tego wyboru, tak? No po prostu. I tak za każdym razem staram się z kimś nowym też porozmawiać i to naprawdę otwiera głowę, bo przeróżne osoby przychodzą, więc myślę, że to jest świetna rzecz. Technologia jest z nami na co dzień i nie chodzi o to, żeby z niej całkowicie rezygnować, ale żeby nauczyć się z niej mądrze korzystać. Fundacja Można Zwariować przypomina, że czasem wystarczy kilka godzin bez ekranu, żeby poczuć się bliżej siebie i innych. Może więc warto spróbować takiego cyfrowego odpoczynku, chociażby po to, by zobaczyć, co nas omija, kiedy patrzymy tylko w telefon.